Seulaweuet beunada saleuem, marilah sama-sama geutanyoe curahkan keu pangkuan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau yang telah sanggup merubah akhlak segenap makhluk yang hidup di atas permukaan bumi ini. Di mana sigohlom lahé Rasulullah di ateueh rhueng bumoe nyoe mi, manusia nyang udeb di ateueh rhueng bumoe nyoe dalam keuadaan jahiliyah, hana iéleumé agama, hana beuet, teungiek-ngiek teuntang ilmu agama. Tapi beureukat hadirnya Baginda Rasul di ateueh peurmukaan bumoe nyoe mi, keuadaan manusia beurubah menjadi manusia nyang peunoh ilmu peungeutahuan. Kana iéleumé agama, kana beuet, hana lé teungiek-ngiek teuntang ilmu agama. Pulang, seulaweuet beunada saleuem, marilah sama-sama geutanyoe meuseulaweuet keupada para al-sahabah beliau sekalian, nyang mana oleh para sahabat nyang hana pre-pre dan hana habéh-habéh rasa seutia para sahabat dalam membantu Rasulullah untuk geujak prang kafé geupeugadôh jahé nyang na bak geutanyoe manusia. Seuhingga manusia nyang udeb nibak masa nyan dan manusia nyang udeb óh lheueh masa nyan hana lé udeb dalam keuadaan jahil, yakni udeb dalam keuadaan meunyeumah Allah Azza wa Jalla. Sampai-sampai lé para sahabat gadôh sayang keupada aneuëk, gadôh cinta keupada peurumoh, bahkan cukôp le dum harta-harta nyang jeuet keu keureubeuen dalam seuh prang. Bahkan lé para sahabat rela syahid di medan juang demi untuk keujayaan Islam. Mungken mi, mungken abu, uroe nyoe meunyoe tapeugét saboh peubandingan kiban peungorbanan para sahabat jameun keu agama ngon geutanyoe uroe nyoe sang-sang jiôh that-that beda. Geutanyoe uroe nyoe mi nyang na taseumike uroe malam beungoh seupôt sitok-tok keu eumpeuen pruet saja-saja. Keu peukara agama jeuet na, jeuet hana. Nyoe ngon kon hai mi meutuwah lagée ulôn tuan peugah bahwa ureuëng uroe nyoe nyang na geuseumike sitok-tok keu eumpeuen pruet keu harta keu kaya saja-saja, han neupatéh jeuet neukalon dalam gampông-gampông nyoe pukon ata ulôn tuan peugah. Uroe nyoe mi meutuwah lôn peugah cuntoh nyang ka biasa. Meuseu tateukeudi hana i gampông droeneuh disinoe, na bak gampông gob. Uroe nyoe bék lé tajak peugah ureuëng syik meuseu nyang hana gak jok lom aneuëk geu u dayah. Nyang bék lé tapeugah nyan keu pakon tajak peugah. Ureuëng syik nyang aneuëk-aneuëk kana lam dayah. Ladôm meu'ah cakap mi lôn peugah. Meuseu musém seumula tanyoe dua uroe teuk. Meuseu, meuseu. Ha, mi ka? Ha. Hana meucéh lam inong. Ada aneuëk geu lam agam, meuseu i dayah, nyan geumupakat ngon mak ai, geumupakat ngon yah ai, geujak keudeh u dayah, geujak meurumpok gurée, geulakée idin saát meudua uroe peujeuet, sabab seumula teungoh i blang. Meuseu tapeugah lé geutanyoe, tapeugah cupo meuseu lé geutanyoe, hai cupo wa. Pakon han neucok péng meu-200 ribée, neupupah keudroe neu ureuëng laén jak hu bijéh. Keupeue neujak cok aneuëk miet teungoh mangat ibeuet i dayah? Hanjeuet di gobnyan, weuek eumpeuen pruet 2 ôn ôn mirah. 2 ôn ôn mirah, 200. 200 ribée jeuet tajak bak lhée limong meudua goe jak. Hah? Neu-eu nyoe pukon lagée lôn peugah. Hai, ata ka kupeugah. I dayah mi meutuwah, mi dayah-dayah rayeuk, lam siuroe simalam beuet peuet boh watée. Aneuëk miet hai mi meutuwah, watée talakée idin bak gurée dua uroe, watée idong i gampông limong, ijak u blang dua, lhée uroe teuk icrueb keudroe keu HP. Kon lagée kupeugah. Sama deungon mi meutuwah, gara-gara geutanyoe mai tahemat péng 200.000, eumpun pruet ôh mirah, korban aneuk miet beuet cupo meutuwah 20 boh watée. Nyoe nyang lôn peugah nyoe jeuet keu salah saboh bukti bahwa ureuëng syiek uroe nyoe han geutem pike lé keu agama, nyang na geupike sit tok-tok keu eumpun pruet, keu harta, keu kaya saja-saja. Keu peukara agama jeuet na, jeuet hana. Jeuet ilôn. Abon ka lheueh tanyoe. Kemudian, bahasa keumuliaan ulôn tuan yang terutama sekali lôn tuan sampaikan kepada Yang Mulia gurée geutanyoe bersama, Abon, pendiri sekaligus pimpinan dayah yang tercinta. Juga hormat mulia nibak malam yang bertuah nyoe ulôn tuan aturkan kepada segenap pengurus-pengurus dayah yang tercinta nyoe. Juga hana kureueng sabe ulôn tuan aturkan rasa hormat kepada po gampông, yaitu kepada keuchik gampông, imum meunasah, peutuha peuet dan peutuha lapan, nyang mana lé ureuëng nyoe mi nyang telah seksama geukeureuja untuk keupeuntengan gampông dan untuk keujayaan geutanyoe masyarakat. Pula hana kureueng rasa mulia ulôn tuan, sabe-sabe ulôn tuan sampaikan kepada gurée-gurée ulôn tuan, baik gurée ulôn tuan nyang ka berhadir maupun gurée-gurée ulôn tuan nyang berada di sekitar teumpat gampông geutanyoe nyoe. Istimewanya mi, hormat mulia kepada umi-umi, abu-abu dan cupo-cupo sekalian, dan nyang ulôn tuan cintai kepada santriwan dan santriwati nyang ka berhadir. Umi, malam nyoe lôn tuan mi lôn lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that meuáh. Terkadang dalam dakwah ulôn tuan eunteuk mi kureueng selera atawa kureueng meukeunong bak geulinyueng, nyoe disinoe mi lôn tuan lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that meuáh. Malam nyoe mi, Abu, walaupun suasana ujeuen, tapi malam nyoe ka neucok watée neutem duek ateueh tika, walaupun tidak senyaman deungon teumpat geutanyoe di rumoh, akan teutapi nyoe mamandum neulakukan lé ureuëng droeneueh mi deumi untuk neujak deungoe acara dakwah Islamiyah. Walaupun lagée nyan mi, malam nyoe lôn lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that-that, bila mana dalam bahasa lôn tuan mi hana iéleumé nyang lôn sampaikan, lôn tuan rasa meunyoe haba-haba peunduduek asoe daripada pembicaraan, walaupun singkat Abon neupeugah haba, nyang namun nyan meurupakan iéleumé bagi lôn tuan dan iéleumé bagi umi-umi dan abu-abu sekalian. Bék tuwoe, hormat kepada seluruh pemuda dan pemudi Gampông Krueng Baru yang tercinta, di mana mi lé pemuda dan pemudi Gampông Krueng Baru nyoe juga turut neumeusaboh até neubantu ureuëng dayah nyoe bak neupersiapkan mimbar. Nyoe mandum neulakukan lé ureuëng nyoe mi demi untuk terciptanya acara dakwah Islamiyah. Terima kasih. Alhamdulillah. Malam nyoe peue lôn peugah ngon droeneuh mi? Lôn peue jeuet. Bék lé ék neudeungoe mantong mi. Ék cupo. Meunoe mi biu. Aci keuh neudeungoe, aci keuh neudeungoe. Meunyoe salah neupeugah. Keuhadiran dayah di dalam saboh-saboh gampông cupo meutuwah, abu meutuwah, peureuséh lagée hadirnya bengke di teungoh ureuëng pakék honda, ureuëng pakék moto, ureuëng pakék sitangen. Lôn ulang lom sikeudeuek. Jih kan? Ha, mat neutupat pat phon lôn mulai haba. Keuhadiran dayah di teungoh-teungoh masyarakat atau bak gampông-gampông nyoe peureuséh lagée hadirnya bengke di teungoh-teungoh ureuëng pakék itangen, ureuëng pakék honda, ureuëng pakék moto. Moto mi meutuwah, honda mi meutuwah, keundaraan, óh watée disaáh tapeuteubiet dari dealer, watée disaáh honda tacok dari toko, memang honda nyan hana masalah sapeue. Taék mantong mangat, taba mantong nyaman, bahkan keurusakan, keutidaknyamanan tidak ada. Akan teutapi seiring deungon umu masa, honda nyang tapakék nyan, moto nyang tapakék nyan mi meutuwah, ka deuh hana nyaman, ka deuh hana mangat tapakék, ka deuh keurusakan, bahkan ka deuh nyang fatal-fatal nyang hana mungken lé tapakék. Jalan solusinya agar honda nyang ka aoh, agar moto nyang ka reuloh, bahkan mat jeuet tapakék, mat jeuet tangui keumbali, mat lagée sot, mat lagak, mat barô keulayi, nyoe harus honda nyan, harus moto nyan taba bak bengke. Begitu pula manusia, aneuëk manusia. Bék lé-bék lé nan deungoe lé nyan lôn peugah. Ha. Aneuëk manusia watée geupeulahé bak pruet ma jih, memang hana masalah. Memang hana deuh keukurangan, hana deuh keurusakan. Sebagaimana neupeugah lé Rasulullah, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Aneuëk óh watée geupeulahé dari kandongan ma, aneuëk nyan dalam keuadaan suci, aneuëk nyan hana meupeukara. Ngon peue hana meupeukara? Hana meupeukara deungon itikeuet, hana meupeukara deungon lingkungan, hana meumasalah deungon keuhidupan. Tapi seiring deungon peukembangan zaman, seiring deungon peukembangan waktu, aneuëk nyan akan meumasalah deungon lingkungan, aneuëk nyan akan dihadapi keuhidupan, aneuëk nyan akan dihadapi nyang namanya tantangan fitnah-fitnah akhir zaman. Mat bék meupeukara aneuëk nyan cupo meutuwah, abu meutuwah, mat jeuet aneuëk nyan keu aneuëk, mat jeuet aneuëk nyan keu manusia, jalan satu-satunya cupo meutuwah, mi meutuwah, untuk memperbaiki akhlak, untuk menerapkan iman yang kuat, nyoe payah taintat jih u dayah-dayah dimanapun dayah itu berada. Makanya, lôn peugah, hadir dayah di dalam gampông saban lagée hadir bengke di kalangan honda-honda reuloh. Bék lé nyan ka neuteupeue watée lôn peugah, eh? Ha, ka. Jadi malam nyoe mi, lôn keuneuk peugah bak droeneuh adalah sedikit tentang perbedaan atau mari mi meutuwah, abu meutuwah, di dalam watée nyang singkat nyoe 45 menit watée, tapeugét saboh perbandingan kiban keuhidupan indatu-indatu geutanyoe jameun. Soe lagak peukembangan jameun-jameun keutimbang jameun uroe nyoe. Soe gét cupo meutuwah generasi-generasi nyang geukeubah lé indatu-indatu geutanyoe jameun deungon generasi-generasi nyang teungoh geutanyoe peurayeuk. Gét geutanyoe jameun. Bila mana mi meutuwah dalam jawaban geutanyoe gét perkembangan kehidupan indatu geutanyoe jameun deungon geutanyoe uroe nyoe, berarti terjawab sudah cupo meutuwah bahwa moto-moto geutanyoe atau dengan bahasa lain na kendala yang dihadapi oleh aneuk-aneuk geutanyoe, sehingga jawaban geutanyoe malam nyoe leubeh gét udeb ureuëng awai ketimbang geutanyoe uroe nyoe, leubeh gét akhlak aneuk ureuëng jameun ketimbang aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe. Nyoe pembicaraan malam nyoe cupo meutuwah hanya sekedar tentang akhlak. Lôn awali mi deungon sikrek hadis nyang neuucapkan oleh Rasulullah di depan para sahabat menyangkut deungon kondisi Islam di akhir zaman, aci takalon eunteuk ata nyang Rasulullah peugah ka troh, meunyoe gohlom troh tapreh, ataupun ata nyang Rasulullah nyoe teungoh teujadi. Neupeugah lé Rasulullah, "Yusyiku umamu an tada'a alaikum." Neupeugah lé Nabi, "Yusyiku, toe that-that ka masa di ateueh umat lôn, di mana umat Islam akan diserbu berbagai macam penjuru, akan diserang berbagai macam daerah." Peureuséh neupeugah lé Nabi lagée makanan dalam saboh hidangan, di mana meuribée boh jaroe, meuribée boh mata, dilhuek, dicaluek makanan nyang na dalam hidangan nyan. Kiban naseb mi meutuwah, bu gureng atawa bu guri saboh tapeusi. Bila mana meuribée boh jaroe, meureutôh boh babah, nyan ipajoh, nyan icaluek. Meunan kheueh mi meutuwah tamsilan atau umpama Islam bak akhé zaman. Sehingga para sahabat mi meutuwah óh watée lagée nyoe neutamsilkan Islam bak akhé zaman, para sahabat susah neuka agama, wéh weueh gundah, khawatir para sahabat teuntang Islam bak akhé zaman. Nyoe disinoe mi Abu beda para sahabat jameun deungon geutanyoe. Geutanyoe uroe nyoe mi meunyoe ka agama hana susah. Itanyoe nyang bék tapeugah cupo meutuwah tameucikot hana paih eumpeuen pruet. Hana patéh lagée droe kupeugah. Ha? Meunyoe keu agama hai mi meutuwah ureuëng geutanyoe jeuet na jeuet hana. Beuneupatéh lôn peugah. Ureuëng sajan tinggai geuh meupeukara ngon agama hana masalah. Tapi meunyoe ngon eumpeuen pruet susah geuh bak geuduek geubeudôh. Beuneupatéh lôn peugah. Si peugah lé ureuëng pane na keumukoh nyoe tanyoe hana can sagai. Peujeuet i Medan murah that ibloe padé. 2,500 teungoh sikilo. Nyan bak taduek susah teuh. Beuneupatéh lôn peugah. Ya. Tadeungoe ureuëng peugah, tadeungoe ureuëng peugah. Geupeugah lé Pak Keuchik, itanyoe hana geubagi lé péng BLT. Meuseue tapeugah. Ai, nyan adak ureuëng tuha tupa meutuwah ka siteungoh stroke geuh kan. Geu-eu bak pintoe, geubuka pintoe, geuhôi ureuëng bak jalan, geutanyong, "Soe peugah hai kah?" Geupupaih beurita, geupupaih beurita. Hana patéh droeneuh watée kupeugah, hai. Meunyoe bah meuseu bagi breueh bak kantô camat, meuseu geupeugah lé Keuchik, adak ureuëng tuha ka utok yok-yok, ié babah watée geujak meurôh-rôh cupa meutuwah. Keudeh gak raheueng bak pintoe, bak kantô camat, gak cok breueh boh sak 10 kilo. Hana patéh. Peujeuet eumpeuen pruet. Tapi beda halnya cupa meutuwah deungon para sahabat. Para sahabat óh watée neudeungoe lagée nyan ata Rasulullah peugah, sehingga para sahabat neutanyong bak Rasulullah, "Wahai Rasul, peu kheueh umat Islam teungoh bak akhé zameun leubeh dit daripada geutanyoe uroe nyoe, Rasul?" Watée nyan geujaweueb lé Rasulullah, "Tidak. Bahkan umat Islam teungoh bak akhé zameun," neupeugah lé Rasul, "leubeh le daripada geutanyoe uroe nyoe." Sehingga ho nyang tajak, pat nyang taduek, di mana pun geutanyoe beurada, umat Islam seulalu ada. Hana seucara mayoritas, ada seucara minoritas. Akan teutapi umat Islam bak akhé zameun neupeugah lé Nabi, peureuséh lagée kuboh lam laôt. Kuboh lam laôt, seb deungon angén, kuboh nyang meusapat akan meusipreuk. Kuboh bak binéh laôt nyang ka meusipreuk, seb deungon ombak, seb deungon riyeuk laôt, kuboh nyang ka meusipreuk akan gadôh. Meunan tamsilan umat Islam bak akhé zameun. Umat Islam banyak, akan tetapi umat Islam tidak bersatu. Umat Islam banyak, akan tetapi umat Islam mudah diadu domba. Umat Islam kocar-kacir, umat Islam mudah teupeungaroh, bahkan generasi-generasi Islam nyoe ka hana galak ilée keupada khas Islam, leubeh awai keupada peurgaulan budaya, bahkan pakaian-pakaian kafé dibôh pakaian-pakaian Islam. Sehingga apabila umat Islam nyoe hana saboh kheun lé, umat Islam nyoe hana lé beusatu, umat Islam nyoe ka dimeukab, ka dimeupaké sabe keudroe-droe, maséng-maséng keulompok dimeukab deungon keulompok droe. Umat Islam nyoe ka hana lé meusaboh, umat Islam nyoe gadôh keukuatan. Apabila umat Islam ka hilang keukuatan, mi meutuwah, abu meutuwah, abang meutuwah, malam nyoe lôn peugah biôk, nyan kheueh nyan nyang dipreh-preh lé kafé-kafé laknatillah. "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Kafé Yahudi, kafé Nasrani, mi meutuwah, macam cara akan diusaha, macam buet akan dipeubuet keu geutanyoe umat Islam, bila mana geutanyoe umat Islam gohlom tatem keubah agama droe teuh, taikot agama awaknyan. Nyoe watée kupeugah meunoe bék teungiek-ngiek, beuntoh deungoe. Nyoe memang geutanyoe uroe nyoe umat Islam gohlom takeubah Tuhan Allah, cupo meutuwah, taikot agama awaknyan. Tapi mulai budaya, cupo meutuwah, uroe nyoe jeuet neukalon ata gob. Meuneu'en umat Islam, aneuëk generasi Islam, kon lé meuneu'en Islam, meuneu'en kafé. Ayeuem, cupo meutuwah, watée mayeuem ngon ayeuem kafé. Pergaulan, budaya, pakaian, cupo meutuwah, uroe nyoe hana lé Islami, cupo ka dingui ata kafé. Keubah Tuhan Allah memang gohlom, akan tetapi budaya, pakaian, pergaulan uroe nyoe ka ata kafé. Kon lagée kupeugah nyan. Hah? Hai. Uroe nyoe dalam pendidikan, cupo meutuwah, ka itamong gob. Lôn peugah biôk ata ka kupeugah. Bila mana mi meutuwah, umat Islam ka hana lé meusaboh, umat Islam ka dimeukab sabe keudroe-droe, beuneuyakin, umat Islam gadôh keuhebatan cupo bak mata-mata kafé. Bila mana hai mi meutuwah, Islam nyoe ka gadôh keuhebatan bak mata kafé, umat Islam nyoe hana yum, umat Islam dianggap lé kafé, cupo meutuwah, enteng-enteng saja, umat Islam mudah dibeli, cupo meutuwah, salah-salah geutanyoe umat Islam akan dipeubabu lé ureuëng-ureuëng kafé nyang kon Islam. Kuulang lom sigoe teuk. Bila mana keuhebatan umat Islam hana lé, umat Islam hana lé kompak, umat Islam jeuet ibloe, cupo meutuwah, lé kafé, salah-salah umat Islam nyang tinggai dalam nanggroe droe seucara mayoritas, geutanyoe akan dipeubabu teuh oleh orang-orang nyang minoritas. Nyoe neudeungoe bacut teungoh lôn hu peumasalahan, cupo meutuwah, makanya peunteng tapeuasoe dayah. Nyan nyang peureulée keuneuk peugah. Kan teuoh mi? Neu, nyoe bukon ata lôn tuan peugah. Uroe nyoe ekonomi, cupo meutuwah, gob nyang kuasai. Soe gobnyan? Orang-orang nyang minoritas. Soe minoritas nyan? Hana lôn peugah, sabab kon politik malam nyoe tapeugah haba. Geudeuk labon. Masalah ngon judul nanti. Nya. Hai, aci neukalon, nyoe ekonomi, cupo meutuwah, gob nyang kuasai. Bék jiôh lôn peugah, bék jiôh, abang. Yum padé, padé geutanyoe, cupo. Tapi nyang boh yum kon awak geutanyoe, soe cit? Awak Medan. Soe awak Medan nyan? Nyang keuh jih. Ah? Barang geutanyoe gob boh yum, baja awaknyan, cupo meutuwah, awaknyan boh yum. Kana laba tajak u blang, ka keuh hana beutujoh gotan keudeh. Nya. Hai, yum pineung, cupo meutuwah, yum pineung. Jeuneuk, lheueh tapeupah eungkoh ék, hana eungkoh treun. Ayum bineung, kon kantong. Ranuh daerah Jeunieb tinggai, kantong pun peugah teuma. Nyoe mi. Ah, warbai teungoh, gohlom eungkoh tak. Gohlom eungkoh ék, gohlom eungkoh adai. Neu nyoe pukon talôn tuan peugah. Pendidikan cupa meutuwah, uroe nyoe ka dikuasai lé gob, kon ekonomi mantong, pendidikan. Hana patéh jeuet neukalon. Nyoe neupreh-preh mi meutuwah, abu meutuwah, meunyoe hana kong ureuëng dayah, nyoe dalam pendidikan mutlak yang dikuasai oleh orang-orang yang minoritas. Hai lam pendidikan cupa meutuwah, óh watée 17 Agustus, pajoh keureupuk ngon babah. Ék nyoe nyan biasa pajoh eumpeuen cupa meutuwah ngon babah lumo keubeue. Ah, jinoe kai peurunoe aneuk geutanyoe, nyoe nyan, nyoe takupeugah nyan, nyoe, kon, kon. Cit jaweueb teuka. Alah, hai mi meutuwah, beuneupatéh lôn peugah. Beuneupatéh, nyoe contoh keucil lôn peugah. Gohlom peulajaran-peulajaran nyang dipeugadôh cupa meutuwah nyan hana kupeugah, sabab bak dayah tapeugah haba nyoe. Ulôn malam nyoe phon, bék geureutok lawak gob teuk. Nyoe mi. Trok bak keuseuhatan cupa meutuwah, budaya ata gob, dan umat Islam cupa meutuwah, khususnya generasi geutanyoe, leubeh condrong até keu peurgaulan gob keutimbang peurgaulan droe teuh. Hana patéh jeuneuk. Neu nyoe peukon puatra nyang meugah. Generasi geutanyoe tika pungo lawét nyoe. Pungo. Ladôm ka peuseuleb-seuleb droe, ladôm, ladôm. Ah, mak ituri lé ureuëng laén, di ureuëng Aceh pih cukôp pungo. Ka aneuk miet dia hana roh peugah haba nyang meureuh-reuh ibabah, nyan pih ka galak geuh. Alah, teungiek-ngiek tulo beuh. Nah. Keu inong-inong nyang igoe metik, nyang keu nyang galak ai. Hai mi, hana patéh cit neu nyoe bukon, pungo. Sabai eu budaya gob lagée nyan. Mat le dikeunal lé gob, óh watée malam peuduek HP keue cupa meutuwah manoe ngon oli. Labo rong ngon tupông, kon kèe-kèe peugah. Boh bèk lé, nyan keuneuk tanyong, ék nyoe budaya ureuëng Aceh nyan, ék jeuet aneuk geutanyoe lagée nyan. Ai, salah-salah mi meutuwah, meunyoe leumoh geutanyoe umat Islam, meunyoe geutanyoe ma ngon yah uroe nyoe tapeumada ata kana bak aneuk cupa meutuwah, salah-salah mi meutuwah, abu meutuwah, agama Islam sekalipun uroe nyoe awak minoritas nyang atô, geutanyoe umat Islam cupa meutuwah hanya tapeujalankan. Óh watée lagée nyan kondisi Islam, nyoe mi meutuwah, abu meutuwah lôn peugah bak droeneuh, Islam nyoe akan menjadi korban atau tumbal. Nyoe peujeuet lôn peugah nyoe cupa meutuwah, sabab na gurée-gurée pih. Ha, sabab na teungku-teungku mi meutuwah. Ha, mat leubeh meuleukat atau na wali-wali murid, mat geuteupeue cupa meutuwah. Arah teuh nyang harus tacok keusimpulan uroe nyoe keu aneuk-aneuk geutanyoe, pat teuh geutanyoe ma, geutanyoe yah uroe nyoe nyang harus tawajéb tapeuyakin droe teuh nyang teuh nyang peureulée taabaikan. Nyoe mi. Hai. Uroe nyoe geutanyoe mi ata ka lôn peugah. Kadang na ureuëng gampông padum droe. Mak geukheun kon, mak geukheun eu ta lôn peugah. Uroe nyoe di Aceh cupa meutuwah. Nyan, ci neu, tapeujalankan syariat Islam, peureuséh lagée geutanyoe tareugam mata sikin, igob bak goi mat. Tatarek keumah teuh. Nyoe, hak peunoh lé pusat cupa meutuwah, ibi hak khusus bagi geutanyoe umat Islam untuk tapeujalankan syariat Islam. Hak peunoh, na itam hana. Hana itam. Hai peue teuma? Nyoe mi. Meuseu geutanyoe uroe nyoe cuba tapeugét acara lagée nyoe meuseu, tapeugét acara keramaian, tapeugét acara dakwah, zikir akbar, pengajian mi meutuah. Bék lé tapeugah tapiôh poh 12, meupoh 1 jeuet hana soe tham. Nyoe, aci peugét dakwah uroe nyoe mi meutuah i Banda Aceh. Paleng ék tapeusapat ureuëng cupa meutuah sikhan keucamatan. Na soe tham? Hana. Poh 3 tapiôh jeuet. Hana soe tham. Tapi mi meutuah, bila mana ipeugét meuseu acara keramaian, meuseu lôn peugah, meuseu. Putra keramaian ipeugét acara, péh-péh musik inan hôi Iblih. Ya. Péh-péh musik hôi Iblih. Ilôn hana kupeugah peue na nyan, meupeukara watée tapeugah. Pudeb-pudeb gitar hinan, péh suleng, buam bum, buam bum, péh cupa meutuah, peuduek ata nyoe ngon gét raya cupa meutuah kon, hôi Iblih. Nyan meuseu kota Banda Aceh tapeuduek, nyan ureuëng dari Langsa troh jak. Jeuet tatham? Han. Jeuet. Nyoe, nyang taneuk peugah cupa meutuah, ubeuet ata geutanyoe peugét jeuet talaksanakan raya mapaset cupa meutuah untuk agama, bahkan hanjeuet bak agama, hanjeuet tham. Di Aceh mi meutuah tapeugét syariat Islam, pakaian nyang syar'i, pakaian lagée awak-awak nyoe dayah. Nyoe mi, jeuet tapeujalan, jeuet. Peugét aju peuraturan. Wajéb pakaian-pakaian Islam, hanjeuet pakai nyang deuh aurat atawa meugamba aurat, hanjeuet pakai di Aceh meuseu khususnya pakaian kafé. Jeuet tapeugét, jeuet. Itanyoe tapeujalan cupa meutuah pakaian Islam, ha. Sedangkan produksi pakaian kafé cupa meutuah meurajalela, na soe tham hana. Meuseu taneuk peugét cupa meutuah hanjeuet meukat i Kota Jeunieb, hanjeuet meukat i Bireuen, jeuet ha. Nya, kan nyoe lagée lôn peugah cupa meutuah, geutanyoe tareugam bak tapeujalan syariat Islam bak mata sikin, gob cupa meutuah nyang mat bak geuh. Mi, peue atra tujuan lôn peugah nyoe cupa? Meunyoe lagée nyoe kondisi Islam cupa meutuah, bék taharab agama aneuëk teuh bak gob. Meunyoe lagée nyoe ka cupa meutuah situasi Aceh Islam cupa meutuah, bék taharab nyang peukon iman aneuëk geutanyoe na troh gob keunoe, han. Makanya mi meutuah dalam keuseumpatan nyoe malam nyoe, neubi watée meusiteungoh jeuem mi meutuah. Lôn pakat meunyoe neutem, meunyoe hana neutem hana masalah. Meunyoe peureulée cupa meutuah aneuëk neujeuet keu buet, meunyoe peureulée aneuëk cupa meutuah beujeuet, aneuëk beunyoe aneuëk, mi malam nyoe lôn peugah biôh baron lôn pakat meunyoe neutem. Sigohlom maté geutanyoe ma, sigohlom maté geutanyoe yah, wajéb peusahéh peukara itikeuet aneuëk, wajéb peujroh agama aneuëk cupa meutuah, jadikan muda-mudi Aceh uroe nyoe beujeuet keu benteng bagi agama Islam ahli sunnah wal jamaah, bék sampai jeuet aneuëk nyan cupa meutuah peureuté nyang gila-gila syariat Rasulullah. Hék cupa meutuah bak tamaneuëk. Hék that abu bak tamita raseuki tapeurayeuk jih. Bék singoh mi meutuah watée manyak itasayang-sayang, watée rayeuk jeuet keu musoh. Nyoe tujuan lôn peugah. Nan deungoe lé. Hai, nyoe lôn peugah haba peunteng beuôk ngon droeneuh jeuet. Neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala cupa meutuah. Nyoe ata peunteng. Peunteng neudeungoe nyoe. Meunyoe abon peugah, yue hafai. Lôn hana lôn yue hafai abon. Ha, meunyoe abon kheun istilah gobnyan hafai. Nyoe kon neudeungoe mantong. Hana neuhafai beutujoh goe tan neukeudeh. Meunoe mi. Bék teulah neudeungoe beu, óh lheueh nyan Ha ék lé deungoe, jak woe, jak woe keudeh, hana masalah. Ha, nyoe peunteng deungoe. Ha, hai, Mi, Abu. Peuet boh tingkatan aneuëk keu geutanyoe ureuëng syik neupeuduek di dalam Al-Qur'an. Nyang peurtama, Allah Ta'ala neupeugah di dalam Al-Qur'an, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun." Neupeugah. Peue atra? Aneuëk nyan mi meutuwah, tingkatan nyang peurtama atau golongan nyang peurtama, aneuëk jeuet putra geukheun nyan qurratan a'yun putra tu. Aneuëk nyan mi meutuwah jeuet keu peunyejuk hati. Qurratan a'yun. Dipeugah lé Allah, "Ya Rabbi, ya Rabbana, hab lana, jadikan bagi kamoe daripada peurumoh-peurumoh kamoe dan aneuëk-aneuëk kamoe aneuëk nyang qurratan a'yun, peunyejuk hati." Watée takalon dalam kitab tafsir, gurée-gurée neupeugah, qurratan a'yun adalah aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang berbakti, aneuëk nyang taat kepada kedua ureuëng syik, dan aneuëk nyang bermanfaat bagi sesama manusia. Nan deungoe? Nyan aneuëk nyang peurtama. Untuk mak jeuet aneuëk qurratan a'yun, aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang taat, nyoe bék tajak pike lé geutanyoe mi meutuwah, abu meutuwah, sabab yah meukupiah, sabab ma meuseuleukom, lheueh lahé aneuëk tabi-bi bu mantong mak rayeuk. Óh lheueh nyan watée rayeuk ih jeuet keu aneuëk qurratan a'yun kon. Kon. Peue atra cit, butuh mi meutuwah perjuangan dan pengorbanan ma ngon yah ih untuk mengarahkan, mendidik anak tersebut agar menjadi mereka-mereka anak yang saleh dan anak yang taat. Peue atra perjuangan ma ih, peue atra perjuangan yah nyang harus dilakukan, geuarahkan aneuëk dan geubimbing. Óh lheueh nyan pengorbanan kedua orang tua, pengorbanan peue? Pengorbanan kasih sayang. Peue atra pengorbanan? Pengorbanan, peue kheun, meupisah aneuëk dengan geutanyoe ureuëng syik. Juga itu harus ada. Dan yang terakhir, yaitu doa serta pengorbanan geutanyoe ureuëng syik yang namanya material atau bahasa geutanyoe harta. Keu jih ilôn ata abon bunoe peugah hana lôn mantah-mantah. Ha. Peue atra ilée ata abon meunoe. Nyoe lôn lakée meu'ah abon. Ata ka tapeugah. Ha. Bak lôn hideh, bak lôn lôn ureuëng daerah nyoe hom. Dah hana kupeugah pih ureuëng daerah nyoe eunteuk pro kontra beu teuh. Ladôm uroe nyoe ma ngon yah i rumoh. Óh watée meuseue tatanyong, "Hai, si nyak baroesa ka tamat SD lagoe, hana jadeh nak jok u dayah?" "Alah, Teungku meutuwah beuh. Phet that raseuki lawét nyoe, phet that raseuki." Tatanyong aduen ni, teuma aduen nyang tamat baroesa, hoi ka hana deuh-deuh gampông, jak kuliah nyang lét ma geuh. Keu aduen jak kuliah, nyan hana phet. Meunyoe aneuëk geunak jok pesantren, phet that Teungku. Jadi meugeu-eu teuk uroe nyoe ladôm-ladôm ureuëng syik, eu dayah nyang pre, ikai nyan hana cocok. Eu dayah nyang pre bu cupo meutuwah, nyang pre ték meukatok, barô gak jok keunan. Alah hayah atom beuh. Hai! Ho ka tanggong jaweueb ma ih? Ho ka tanggong jaweueb yah ih? Dayah-dayah nyang pre nyan bah geujok aneuëk-aneuëk nyang beutôi-beutôi hana mampu, yatim piatu, geutanyoe nyang na meureuhék-reuhék raseuki, bék tamita nyang pre. Beutôi lôn peugah nyan. Bék geutanyoe yah hai. Duek bak keudè kupi cupo meutuwah, poh embong hinan nyang aneuk, bak pre teujok. Peujeuet lôn peugah lagèe nyan. Ata porsi nyang pre nyan bah diisi lé aneuk-aneuk yatim. Ureueng-ureueng nyang beutôi-beutôi kureueng mampu. Itanyoe meuseumampu bèk tapreh-preh, tajok aju. Kon lagèe lôn peugah? Ai, watèe geutanyong lé Rasulullah teungoh di uroe akhirat, han tatong jaweueb. Ka hana roh cupa meutuwah, geutanyoe tapeubloe unta jameun tasumbang keu agama Allah lagèe Khadijah. Beurôh geutanyoe cupa meutuwah nyang korbankan harta keu aneuk ijak mita ileumèe Allah. Adak teukeudi maté teuh cupa meutuwah ka hana syahid, na pahala syahid. Kon lagèe kupeugah? Bèk geutanyoe i rumoh watèe tabuka tutôp raga cupa meutuwah, eungkôt su'um-su'um keudeh pajoh. Aneuk geutanyoe kon ureueng bak pre. Peujeuet lôn peugah meunan. Ureueng phon watèe tatagun cupa meutuwah kareuna ramè ureueng nyan, meunyoe kuah hami meutuwah, ié kulah ju keunan saboh, saboh drom. Nya, peujeuet lôn tuan peugah meunan cupa meutuwah. Hai. Dum aneuk miet tajok sikula cupa meutuwah hana teumé deuk. Ék mungken tajok bak beuet hana péng ngon takirém singoh keu jih, kan ubeuet that-that iman geutanyoe nyan. Kan mi takupeugah nyan, kon, kon. Ya. Justru mi meutuwah tamunajah bak Allah Taala, "Ya Allah, beureukat seumpit that raseuki lôn. Nyoe na aneuk lôn saboh, lôn jak jok bak dayah, neupeuluah raseuki bèk deuk jih dayah, ya Allah." Bahkan ngon aneuk tajok bak dayah jeuet keu beusoe beurani cupa meutuwah untuk ditarek raseuki keu geutanyoe cupa. Pakon hana yakin gata nyan? Ya, mi.